Damini debatang na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Kuriani Tuhata dengan saha perseaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hatan itu hata jamita di minggu pasapuluhan dung hasitul sadaun Trinitatis Sadarion sian buku 5 Musa ayat 12 sahatu ayat 10 Hujah hita paidiutamuma di bagas rohamuna ganum tung sura mangadop diho dongammu sahalak heber bawa manang paropuan ikon onom taul lilengna ibana mangula diho tole papitu taoton ikon palua ommu boti ibana sial labung jalatung sura di palua ho ibana boti sian labung dang jadi rumar boti ibana palua ommu ikon buas pangalehommu tu ibana siap biru-birum dohot sian pardegiammu dohot sian pangilangammu anggur sian luhut naung pinasupasuhon ni Jahoba debatam tuho lehonommu ibana ikon paingotingotommu hato baddo nang ho na jolo ditanomisir gabe ditobus Jahoba debatappo alanido upahen utonahot tuho hataon sadarion alaitung suradohonon na madoko idang dipangidorohaku naing malua auruar sial labungmu ala holong rohana midaho dohot mida isi ni jabung ai sonang rohana di labungmu ikon buatomu ma sada sigirik jala turaommu pinggolna di labung pitu jadi hatobammu ma ibana rodi saliling-lilingna tu hatobammu paropua pelau songonido pahenommu unang pola dok roham ala paluommu ibana boti sial labungmu ai silopit sia gaji ni halak si pangagaji pinangulahonna ho onom taul lilingna jadi pasu-pasu ni Jahoba debatam maho di saluhut na niulam ima hatani turbuki hamo kadongan natoari persadarian manipat sahat pukul 12 masado sinode distrik 10 Sia Bekasi di Sopobolon Sopo Marpikir temani sinode sian Pilipitolu ayat 14 madok huhalupahon ma na dipudikku Paulus madok tuhuria halak Filipi huhalupahon na dipudikku hape turpukta jamita sadario madok ingot hatoban ni halak misir dohamu najulu
Sekilas herana bertolak belakang. Musa madok tu bangsa Israel ingot, hatobat doha munajolo ingat bahwa Anda sebagai bangsa dulunya adalah budak. Hapero ia Paulus madok huhalupahon na dipudikku. Paulus taboto sahalat namalo ni halak Yahudi doibana Judais menguasai semua hukum Yahudi. Alani di do rohana dangadong haluau di halak Israel yang gosoala na mangulahon patik ni debata. Tidak ada keselamatan bagi siapapun kalau tidak karena melakukan hukum Tuhan. Ido di Paulus. Alani manangise naso mangaturehon patik ni debata suguruhan. Gariada ditakkup, gariada dipamate songon Stefanus na didengguri dohot batu sahat tuna mate. Borhat siar latar belakang itu Paulus secara pribadi. Fanatik na luar biasa taringot tuhum ni halak Yahudi. Ide dok Paulus huhalupahon na dipudikku. Pangatusion na luar biasa taringot tuha Yahudion huhalupahon. Anyaha alani parjupangan dohot Kristus. Alani hurian itu hatta. Seorang yang bertemu dengan Kristus harus sanggup melupakan kebanggaannya sebagai manusia. Dia harus mampu meletakkan hidupnya sepenuhnya kepada Kristus, diarahkan oleh Kristus, digunakan oleh Kristus, dan taat kepada firman Tuhan. Ide dok Paulus hula halupahon na dipudikku. Alani hamoh kadungan mengikuti Paulus. Ahape nata pangasahon di Portibion, karena kita sudah memilih Kristus. Lupakanlah itu. Sekarang pandang ke depan, kebersamaan kepada Kristus. Alani secara personal hata ni debata diauhon Paulus, seorang percaya harus mampu melupakan dirinya sendiri, harus mampu melupakan kebanggaan duniawinya. Dia harus meletakkan hidupnya sepenuhnya kepada Kristus dan digunakan oleh Kristus, diarahkan oleh Kristus, diberkati oleh Kristus. Bahasa Yunani didogmai en Kristo, di dalam Kristus, di dalam kepenuhan Kristus. Halak nasongonima barani madok huhalupahon na dipudikku. Tetapi kenyataannya orang Kristen, dia mengatakan Kristen, membawa serta juga kebanggaan duniawi mereka. Alani dang boy merasakan kebersamaan dengan Kristus. Di mana Kristus alailaus di mana do kebanggaan portibi susah do molo mardua tuan. Isi mau luanna, isi tudal hononna. Paulus tidak mau seperti itu. Hudud dalhon, saya tinggalkan, saya sepenuhnya ikut Kristus. Ima pangatusion ni Filipi tolu ayat 14. Alani bertolak belakang ni bana hilalaun dohot jamita sadarion. Ingat, masa lalu harus diingat. Hatobat doha munajolo di Mesir. Hamok kadongan anggo Paulus nakaning lupakan itu secara personal. Alai romu sama dok tu bangsa Israel ingot hatobat dohamu secara kolektif. Tu sude anak kon ni Israel kepada semua keturunan Israel natubu di pardalanan diparhorsikan yang terlahir di padang pasir. Mereka tidak lagi generasi yang merasakan keluar dari Mesir. Akan seorang di pardalanan donasida nunga di topi ni sungai Jordan nasida nunga matua si Musa alani generasi mudaon dang biatu si nasida be boha pait ningolu ni opu nasida uju di Mesir dohot melewati Laut Merah
dang betul-betul be diatusi nasida di papungusimu samai generasi mudai di pabuah matu nasida ingot ma hatu baduhamu na cukup alani molosahat tamu haduat tu tano baga-baga tano kanaan habauran ni susu dot situat ni luba ingot tamu hatu baduhamu alani moladong hatu bamuna moladong pembantu muna unang sodiarkai hamu unang swadong kebebasan di nasida di baik kamu hobar tu pangator konon ni debata di tahun jobel tahun papituhoni ikon malua do nasida benong muna iko bebas do nasida jala bebas penasida iko leano muna do di nasida bohal kehidupan alai nang peneng dibebas sok kamu nasida dangolo nasida lao ala nunga jatuh cinta nasida tu keluargam doho tuho disod doau saat tu namate gabe pangurubim gabe pembantum romu samadok tusuk mapinggolna bahem matadda alanina nami jo marsibong-sibong tadda ni hatu badui. Jadi ang konoangi pagkajang-kajang parupod sibong na ang gojo di Israel tadda ni hatu badui na konatuhor idoi. Jadi ingot tamu mempergumul kami noai itu bukti Alkitabiah beri kamu nak kaning na di Bibel ayat 10 itu. Ido sibong-sibong alani unang tabatabay hamu sibong munay. Imay bana molo ditindik maranting-anting noai ngolo sapitulu merberis-beris. Anggo Alkitabiah itu adalah sebagai tanda budak. Ido jo dihalak Israel. Patarida hommai asadarida tuan dohot naung dimerdekakan dohot halak nak konatuhor asadarida ibaim matadana ima marating-ating hamo kadongan nakaning Filipi kebebasan personal nuai kitab ulangan mengapa ulangan ala nunga tu generasi muda diulangkan kembali hatan ini bata alani akan tua-tua unang merasa bosak kamu mengulang-ulangkan hatan adinggan molotung pe di dokon naposoi dokon anak koni maos ninna rupani iko maos do ay manggaru pe maos do mula-kula kasatabu ide bana mangap pe maos do mula-kulak au Surabaya sehalimangan tungulu 100 tahun lahonod de alaikum maos do adong 3 hali adong 4 hali sedari songonawon ide bana ikom maos do asa sehat alani keluarga yang sehat ikon berulang-ulang mangulahon makatahuk udah nadinggan akapoda parnguluan nadinggan ikon marulak-ulak ikon marulak-ulak namar sikolai pe songonido mulak-ulak do saya diguruhon kitab ulangan diulangkan kembali ke generasi muda molo tajahai di buku 2 Musa nunga adong alai diulakkom Mose di buku 5 Musa molo dihatani halak Ibrani digoari doi eleh debarim ahalapatan ni omma akaparhatan ganum makatain na tua-tua ni Israel omma akaparhatan molo na tua-tua ni halak batak anggo pungmu na julu anggo bapakku na julu alai Roma generasi muda na julu mai inna Israel dang bosan nasida sahatu sadarion adong kitab ulangan tetap anggo opung tanah julu mereka selalu mengulangkan itu songoni mah pelajaran keluarga ni halaki mangulakon na julu budak dohita alai Roma tangan ni debatana gugu di palua hita sian Misir hamo kadongan hurian itu hatta na jolo hatobat dohita budak ni dosa dikuasai dosa dohita alai Roma tangan nagogo tangan ni debata marhite Tuhan Yesus
tarsilang ibana do paluah kita. Alani kon marulak-ulak doi cerita honota di jamitahon tentang kekuatan Tuhan di dalam Yesus tak pernah putus-putus, diulang. Sahat tu sadarion, sahat tu tikion. Lani hurian itu hatta. Milikilah telinga yang tidak pernah bosan mendengar firman Tuhan, walaupun itu terus diulang-ulang. Ido intine jamito. Ingot, acit do namar dosai. Ingot, acit do hatoban dimise. Ingot, susah do namar dosai. Nuaing nunga di palua ho. Alani hataridan di nang malua, nang merdeka, nang ditobus dosa. Molo adong di jolom namar hamaolon. Adong budak manang pembantu di jolom. Unang sodiat turehok. Ingot inang amang. Dang mitur mabuan artara halak bata kiro tu Jakarta. Alai nuaing nunga mar kontrakat kamu. Adong marpiga kos-kosan muna. Ingot tamu moloron yang makontraki sotung di tekak-tekak kamu. Ingot tamu na jolo behamu dang pola sadia di hamu. Buru behamu denggan tugu-tugu hamu. Tutudang marhebek yak kita sudah nunga marhebek kita nuaing. Adong giot neng urupam muna di parhebengon ala parsikola ala parsahiton. Ingot tamu nak kamu pehiado dang marhebe. Ido kemerdekaan. Ido na pidang ido ni kitab ulamano. Berangkat dari diri sendiri. Molo hea hape tahilala hajit unang tabayan mahajit. Molo hea hape hea hita makilala disindir halak, dihina halak. Unak kita menindir manang manghina halak. Ido perintah kitab ulangan. Asatarida ngolu ni bangso di hande bata di hamu Israel. Kita manuaing nadapotan paso-paso ni debata, alatangan ni debata nagugumar hiti Yesus Kristus. Firman Tuhan selalu diulang. Lumobi di zaman modernon. Menyetir halak di mobilna diputar radio hata ni debatado. Yatung diputar pesian handphone na boido hata ni debata. Si pata binereng ni tupang mobil ni dongan dilat sini mobil nepe adong do bukwente, adong do Alkitab. Maradu titing peolo do di papungu dilat sini mobil. Titing di huria. Itu aho namang rekod dari jaha-jaha isara parkir, isara dia pada jaha masih mulak diulang-ulang lagi alani dang marna bosak kita di hata ni debata naulo mangulang naulo manangihot doita ala itong masongoni mangulahon olo mahita mangulak koni marhite pabahenan marhite pangulahon didok nak kaning tarlumobi molohea dihilala opung bangsa Israel hatobak ko di Mesir nuaing lahodapota mahotano mararta maho parngoluod diho mangula ho disi adong gotilommu marpinahak ko disi adong ma diho sinur pinahan gabe na niula molo gabe mamoraho sotung di papisat-pisat to akahalak na marhamaolon di jolong. Kurian itu hatta isepe hita tarjodo hita gabe mangulahon haluahon. Keterpanggilan kita adalah pelaku kebebasan, pelaku kemerdekaan. Lani molo nung ada potak kita siap debata. Pakyot tamay mangulahon di mata. Di dia pehita. Taulahom mamanginang maniru debata
di bagasan Yesus Kristus tangan na nagugu palua hojol mapardusa nang hita pe lianon ni debatado tu hita tangan nagugu pamatang na hipas laho mangulahon songon na diula ni debata lamburju hita mangulahoni bahat talak makatindakon lam dilehot debatado tu ibana sinadongan doho taka onde anak kon hipas boru hipas parumain pahopupe torop maribu lam diulahon hata ni debata lam dihilala burjuni tu hakon luhut mahika marlupa mangulahoni manilu burjuni Tuhan Yesus. Amin.